Am Kader vum Luxembourg Ishikawa Students Exchange Programm sinn 3 lëtzebuergesch Schülerinnen, dovunner eent aus dem LG, a Japan gereest. Wat si alles an deenen 10 Deeg erlieft hunn, hu si eis an engem klenge Film zesummegeschnidden. Dëse Summer hu mär, d'Anne, d'Louise an d'Niki, zesumme mat enger Professorin, mat der Madame Bohler, 10 Deeg a Japan zu Komatsu verbruet, am Kader vun dem Luxembourg Ishigawa Students Exchange Programm. Zil vun der Rees war et dat japanescht Land, d'Leit an d'Kultur besser kennen ze léieren. Direkt den éischten Dag si mär vu ville Responsabelen a Sponsoren vun dëser Organisatioun empfaang ginn. Dorënner waren de Gouverneur vun der Provënz Ishigawa, de President vun der Chambre de Commerce an de Buergermeeschter vu Komatsu. Jiddereen huet sech eenzel virgestallt an et si fläisseg Kaddoen ausgetosch ginn. D'Anne, d'Louise an d'Niki waren op Besuch beim Anna, Mako an Akane. Ech heeschen Anna. Meng Famill wunnt relativ modern a westlech, mee geschlof hunn ech an engem traditionell ageriichtenen Zëmmer Op engem Futon. Zur Famill gehéieren 3 Hënn, ënner anerem de Bibi, deen de ganzen Dag monter a sengem Käfeg ronderëm hopst. Ech heeschen Mako. Beim Mako senger Famill misst ech fir d'Iessen traditionell op de Knéie sëtzen. Fir mech war et déi éischte Kéier wou ech mat Stäbecher giess hunn, dofir gouf et am Ufank eppes fir ze laachen. Vue que dass d'Mako an ech allen zwee méi Geschwëster hunn, hunn ech mech bei him richteg doheem gefillt. Ech heeschen Akane. Um Ufank war ech zimmlech schockéiert, dat meng Famill kee Wuert Englesch geschwat huet, mee mir hunn eis awer trotz allem gutt verstan an eis prächteg amuséiert. D'Mirabellendrëpp, déi ech als Kaddo matbruet hat, war nom éischten Owend schonns hallef eidel. Mir si frou, dass eis Famillje sech sou gutt ëm eis gekëmmert hunn a keen Ënnerscheed tëscht hire Kanner an eis gemaach hunn. Eis ass all Wonsch erfëllt ginn. Mäin Numm ass Akira Arakawa. Op eiser Rees hu mir awer och den Tourist raushänke gelooss. Zu Kanazawa si mir duerch en alen Téi a Geisha-Distrikt getrëppelt. Mir hunn ee vun deenen 3 schéinste japanesche Gäert bewonnert, de Kenroku-en Garden. Kyoto, bekannt fir de Kyoto-Protokoll, ass déi al Haaptstad vu Japan. Bekannt zu Kyoto sinn de Golden Pavillon an de Ryoanji-Tempel mat sengem meditativem Gaart. Dat alles mat sengen eegenen Aen ze gesinn ass ee wonnerbart Erliefnis. Ausserdeem hu mir och vill Natur am Nationalpark Hakusan Superindo Forest entdeckt. Mir hate Chance, wonnerschéi Waasserfäll a Panoramen ze bewonneren. Am Géigensaz zu eisen Hobbyen wéi Sport oder Musik begeeschtere Japanerinnen sech fir Karaoke a maache Fotostickeren an deene sougenannten Print Clubs. Vill Meedecher verbréngen do hir Nomëtteger, adeem se sech vun ënnen bis uewen optakelen. Dës Fotoen ginn duerno nach um Computer verschafft. Aen gi méi grouss, Haut méi reng, et gesäit een duerno aus ewéi eng Popp. Wat och na ganz speziell war, ass dass d'Tëlee vu moies bis owes gelaf ass, net nëmmen an der Stuff, mee och an der Kichen an am Auto. Mir hunn och een déiwen Abléck an d'japanesch Kultur kritt. Mir hu geléiert eis Nimm a Kalligraphie auszedrécken. Ausserdeem si mir an e Kimono gequëtscht ginn an deem mir un enger Téizeremonie deelgeholl hunn. Bei deem Ritual goufe mir geléiert den Téi richteg zouzebereeden an en eise japanesche Frënn ze zerwéieren. Duerno sinn d'Rolle getosch ginn a mir ware rëm d'Gäscht. Let's enjoy Japanese cooking! Ënnert deem Motto hu mir geléiert e puer typesch japanesch Platen ze kachen. Ënner anerem hu mir Onigiri, dat si gefëllte Räisbällecher, Irodori Chirashi, dat ass eng Zort Sushi, Gedämptene Saumon, Kürbis-Zalot mat Séialgen an eng typesch japanesch Miso-Zoupp zoubereet. A Japan ass Fësch ee wichtege Bestanddeel vum Iessen. Dofir fënnt een och op all Eck riseg Fëschmäert. Nieft deem ganze Fësch un der Küst fënnt een an de Bierger ënner anerem awer och Bierefleesch. Schmaacht awer normal, also. Wéi sou ee Bär ebe schmaacht. No 10 intensiven Deeg ass et jidderengem schwéier gefall, eisen neie japanesche Frënn Äddi ze soen. Mär freeën eis drop, si am Mäerz 2014 hei zu Lëtzebuerg ze begréissen.